Kua yɛ lɛ thiec yɛn gaat diaal tin kän yiɛɛn tin wä kɛ Libya, please. Kiɛ yɛn parent gan diaal tɔ̱tɔ̱. Tɔ la gat rɔɔda gua̱a̱th kä ruaat ɛmɔ wuni ruacnɛ kɛ gaat kɔn. The situation ɛ da̱a̱n te dup Libya kiɛ ci ji̱ kɛ cop kä Libya. Thilɛ mi gua̱a̱th thi̱n ɛn ɛmuɔɔr. Ci lia̱a̱ mi rep rɔɔdɛ cɛ rɔ rep ɛ tämɛ kä Libya. Ci nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhieec cikɛ wä li̱w kä Libya ɛ ca kä tui̱t. Ɛ ca kä naŋ duël wal. Kɛ ciaŋ jiäk ɛnan lä rɔɔdɛ kä Libya. Bi thaai nɛy ti li̱w dee duɔ̱p kä da̱thɛ. Ɛ tämɛ ca situation. Situation mi ci naath ɛ dhal ɛ dhal ɛ tämɛ. Liɛm mi yɛ yɛn parent gan diaal around the South Sudan, please. Kä kɛn 64 tribe diaal. Gat i̱ canɛ ruac kɛ gaat kɔn. Especially yɛn nɛy la cɔal kɛ Nuäär ti cä nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan kiɛ dhieec. Cä kɛ Assyria ni cikɛ li̱w dup Libya. Kä cikɛ wä li̱w kä Libya bɛ nɛy ti ca wä tui̱t bä. Mɛ nyam mëë dan ɛ wa ci wä li̱w ɛ jäl kɛ juey thok keet. Ci dho̱o̱l dɔ̱diɛn rɔɔdɛ nyɔk kɛ lia̱a̱ thia̱a̱. Mi ca ŋuɔ̱th ɛ kɛn cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ lia̱a̱ kä kɛ. Pi la nɛy da̱ŋ diɔ̱k tëë ca ŋi̱i̱c. Mi luni ɣöö ci gaat Nuääri ti ca identify. Cikɛ li̱w kä Libya ɛ ca kä wä tui̱t. Ciɛ jɛn ɛmɔ ca kä naŋ kä duël wal. Tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti ci cop kä Libya kä mi la cɔal i̱ Tripoli. But nɛy ti kɔn ɛ li̱w dee duɔ̱p kä da̱thit kɛ different than nɛy da̱ŋ ŋuan ti̱ti̱. Lon ɣöö nɛmɛ ɛ message mi go̱r kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ka̱m rɔɔdan, banɛ parent ni diaal banɛ kɛ la̱r lär kɛ ciaŋ gaat ko̱ŋ gaat ti kɔn ɛ wä li̱w kɛ 21 years old, kɛ 16 years old, kɛ 15 years old, kɛ 18 years old. Bi gat yiɛn wiɛth ba wä lär ɛ jɛ man kɛ gua̱a̱th ɛ wëë thi̱n ɔ. Especially mi cikɛ cop dhɔr la cɔal kɛ Cairo, bikɛ Cairo a thi̱n kɛ wä kɛ Sudan bikɛ wä Cairo, and then bikɛ wä jiɛɛn kɛ duɔ̱p mi. Nɔmɔ tämɛn ca riɛk kä ɣöö banɛ rɔɔdan la lär banɛ family ni diaal bi na rɔɔdiɛn thiec. Ɛn gat mi jɛ disappear kɛ pay kɛɛliw biɛ jɛ ŋa̱c jɛ ja̱ dup Libya. Mi luni ɣöö jɛn math thiec in go̱o̱r ɣä kamɛ yɛ yɛn parent ni diaal around the South Sudan kä 64 tribe. But now a mi spoken thok nath nɛy la cɔal kɛ Nuääri. Tin te gaat ciɛn ti cuɔp kɛ ŋuan ti ci li̱w ɛ jɔc kiɛ dhieec ti ci li̱w ɛ jɔc ti canɛ nɛn kä picture kä Libya. But amɛ nɛy ti kui̱c kɔn kɛ tin ci li̱w kä da̱thɛ. A ɣän ni can action ɛmɛ ka̱n kɔn parent ni diaal tin kän gaat kiɛn ni wä kä Libya. Tin kän ni tɛth piny. A wä ruacnɛ kɛ kɛ kä gaat even though they refuse our advice as a parent, well, they try our best to do so. Because mɛn tekä Libya wanɛ mɔ. Mɛ la yɛn na liŋ tɛm mɛ cɛ liɛl pɛny, cɛ liɛl pɛny for sure. Gaat ɛ tämɛ thukɛ kɛ thuɔk, thuɔk la cual kɛ thuɔk. A kɛn kɛ ni cop kä Tunisia. Kä kɛn tha̱a̱ŋ kɛ ni cop kä Libya. Ci cop kä Libya yɔp ŋut dɛ cɛrɛ kɛ nyär Fat Makuɛ. Kɛ dɛ mi ŋɛr a tɔŋ liɛm nyär Bulbul nya cuat nyär Lul Tuac dee jiɔk. Cɛ tha̱a̱ dɛ kɛ ŋɛŋ ŋa̱c ŋɛŋ ŋa̱c ŋa̱c ral kuɛt kɛ ral kilɛ thɔŋ dit absolutely mɛn a tharaŋ puɔt it. Lunu a serious matter right now. Mɛ cä ben jek kɛ kä Africa ɛ one of the worst case scenario. Gaat thukɛ gaat ciɛ mari gaat kɔn thukɛ kä Libya. Ci gaat thɔk government of Libya dueec ɛ dholi ce̱tkɛ mɔli. Ci dholi ti ŋuan cikɛ depress wi̱i̱ caarä kä Tripoli. Cikɛ depress jäl kɛ ni wi̱i̱ caarä tin jäl kɛ lɛw tin jäl kɛ cio̱kiɛn kui̱ kɛn gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. Cikɛ yɔ̱ŋ bi puɔɔr kɛn kɛ ni cop thuk yiëër gua̱a̱th ɛn daan in ku kɛn ɛ lɛ guɛc idɔŋ dee kɛ wä kɛ yiër. Mi luni ɣöö ɛ one case mi ci kɔn hurt very hard, especially nɛy ti la cɔal kɛ Nuääri. Gaatkiɛn ti ŋuan thukɛ lo̱ŋ kä Libya kiɛ Tunisia kiɛ da̱thɛ. Thilkɛ kɛn go̱o̱p ilat kɛ thuŋ lat. A thulɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ amäni nɔnɔ i̱ math jɛ ma ka̱m mäni jɛ parent tin ŋot gaatkiɛn kän kɛ ni yiɛɛn ɛn ɣöö canɛ action ɛmɛ ka̱n very, very, very seriously. A ɣöö ci kɔn te kɛ case mi banɛ address kɛ kui̱ gan tin wä kä Libya. Lu jɛn math jɛ ŋot bä ka̱m jɛ kɛ nhiam kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin kɛ kɛn go̱o̱p ilat kɛ thuŋ na. A thulɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Rɛwdɛ yɛ duŋ kacä bä kɛ ɣöö ɛmɛ naŋ nɛy diaal kä Libya ɛn tämɛ yɛ duŋ kacä kä dhɔɔl ɛ kɔn ci cop kä Europe. Kä dhɔɔl ɛ kɔn ti ŋot kä Tunisia. Kacä mɛ cä ben jɛ kä East Africa mɛ canɛ cieŋ däk kacä mɛ. Ala mi kän tuɔɔk la ja create i̱ wa i̱ cɛ tuɔɔk. A jɛn ci kua̱r mi jiääk a tämɛ pa̱ny. Kuɔ̱ŋ kac bä a jɛn naŋ gaat ti Libya i̱ wuni bia thil ŋu. Kä kɛ tɔ̱ ci gaat ti ŋuan cik wä li̱w. Jɛn ɛ kä kɔn nɛy ti kɔn te kä social media. Kac jɛn da̱a̱n a lac kɔn ti ci ri kɛ rac tɔ̱ ruɔ̱k. Ɛ kac mi ci ciɛn da̱a̱n däk wanɛ mɛɛr ɛ cieŋ. Cɛ dhɔran cɛ jɛ däk a te bi ruac thokdan. Especially kɔn nɛy ti kɔn tekɛ platform social media. Kac jɛn kac kɔn ɛ ka̱p kɛ jɛ wanɛ mɛ i̱ dɔ̱ŋ yɛ thuɔ̱k. In which is not. Mi ci duɔ̱ɔ̱r lar biɛ yiëë ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ ji̱n careful about it. Kɛ ɣöö ciɛ man kɔn, kɔn nɛy ti tekä Australia, kɔn nɛy ti tekä US, kɔn nɛy ti tekä Canada, kɔn nɛy ti tekä Europe. Ɛ kɛn ni mɛn canɛ lar a mi gɔaa puc kä we are not saying the right thing. Amɛ däk kɛ ciëndan ɛ bɛ dec ɛ bɛ yiëth kɛ kumɛ Jinub. Ti kɔn kɛ tet thi̱n kɔn ji̱ raar kä la ɣän a lat bä. A ŋot ka̱n ɛ ben kɛ East Africa la ɣän a lat nɛydan. La ɣän a lat ɣöö kacɛ mɛ canɛ lac rɛy social media kɔn nɛy ti kɔn tekɛ social media bɛ dhɔran cɛ jɛ däk. Ɣän te ku jiäk kɛ dho̱l kɛl la yakɔ wä nyuur gua̱a̱th kɛl. Kä bi la̱r yɛ location a cakɔ nyuur thi̱n ɔ lakin cakɔ wä nyuur gua̱a̱th kɛl. Ci bɛ rɔɔnɛ gar ɛŋu näk yɛn nɛy ɔ wä ma kɛ ŋu ci tuɔɔk ɔ. Wä gar ɛŋu lɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r a lar gar kä ca bä wä gua̱a̱dɛ. Hey, ci ɔ bap ci mua yiër ɛn la wanɛ nɛ. Gar i̱ canɛ mua kä mua ni lieth ga̱a̱c ɛ kɛl ɛmɔ. Ɛŋu ci jiäk ɔ mɛ guic yiëë ca yɛ kaŋ ɛ jɛ. Cɛ wä kɔn mëëdan mëë yiëë mëë kɛ ko̱r ɛ tɛn ɛ wä ya̱r a diw. Cia duɔ̱ɔ̱r lar yɛn ji̱ America wä nɛnɛ i̱ yɛn gaa yio̱o̱ŋ tekä America i̱ bia mi la cɔl i̱ dɛy mɛny ni bia kä yuɔr piny kä bia kuän bia jɛ yuɔr piny. Cɛ jiök kɛ riath nhial kɔ̱kiɛn kɛ riath nhial nɛn kɔ̱kiɛn cɛ wä gat ma dee kulɛ ŋa̱c i̱ di ya cip rɔn. Ɣän dee ŋa̱c i̱ di kɛ riath nhial kun lakin cɛ bä raar thokdun. Cɛ jiök kɛ kä ciö nɛn i̱ ti lat kɛ nɛmɛ kɛn. Derɛ te ŋäc mi tɔt kɛ kui̱dɛ gat ma ŋa̱c kɛ ni kɛ nɛy ti kɔn ku la kua̱r gat ma ci. Cɛ jiök gɔaa ni wä banɛ na banɛ ka identify ti lat kɛ nɛmɛ. Ɛn wä bakɔ dee yuɔr piny. Mi lon wä ti nɛy kɛ riath nhial kɔ ti cakɔ pɛr pɛɛ ti cakɔ jur. Ɛ wä bakɔ kuän yuɔr piny ti nɛy kɛ riath nhial kɔ ti cakɔ pɛr pɛɛ ti cakɔ jur. But ci yɛn wä käm ni jɛ ɛ yɛ thuɔk ɛ puc. Yes. Absolutely. Ciɛ mandan la kän duɔr ɛ kɛp bä kɔn mi canɛ lar. I̱ yɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö te kɔn kä America, kɛ ɣöö te kɔn kä Canada, kɛ ɣöö te kɔn kä US, kɛ ɣöö te kɔn kä Australia. I̱ kɛn i̱ yɛ thuɔ̱k ɛ puc mi canɛ duɔl arɛ bɛ wä gua̱a̱dɛ. Ci kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c i̱ te kɔn kɛ nɛy ti very trouble maker. Ti mɛkɛ kac dhɛl tɔruɔk ti mɛkɛ kac mi ce̱t kɛ nyäl puɔ̱n ma kuɛ. Okay? Kɛ nɛy ti kac kɛ kac ɛ puc nɛy ti kac kɛ na ka̱a̱cni. Thilɛ kɛ kä leadership. Leadership Jikäny, leadership Lɔkä, leadership Pow kiɛ leadership Bentiu. Cikɛ tekɛ leadership. Kɛ nɛy ti ci rɔ̱diɛn jiök ti la̱t kɛn tɔ̱tɔ̱. A lo̱p bikɛ kac lat i̱ kɔn ni mɛ cakɔ lar a kɔn ji̱ America ben ɛmɛ tɛn. Lar kac ɛmɔ cɛ ciɛ nan cɛ jɛ da̱k gan maar. A tämɛ ci na ku miɛr. Gaat ku miɛr ni. A ji̱ America ba kɛ lɛli. Ɛ i̱ thil lat ni ba lɛl kɛ. Lɛ kiɛ ram ɛ lar yɛ. Duŋ ku ji̱ ku, duŋ ram mi kuäär kä Jikäny community. Cɛ jiök duŋ ram mi kuäär kä Jikäny community. Dee cu jiök kuäär a kɔn Jikäny community. Cua lɛ Bilɛ Thorbiɛl. Bilɛ Thorbiɛl puɔ̱nydɛ jɛn kuäär a kä United States kɔn Jikäny. Ɛ jɛ lar ruac ɛmɛ ɣöö tëëkɛ dɛy ti bakɔ yuɔr piny. Kiɛ tëëkɛ kuän mi bakɔ yuɔr piny. Kɛ ɣöö cia wä ya̱r a diw däk. Gat ma ciɛ Bilɛ Thorbiɛl lakin diɛw jɛ gar cär lɛ ciötdɛ diaal cär kɛ ciötdɛ wä ma cu tam dɛ guɛth ma. Go̱o̱rä ni exactly. Kɛ ɣöö ɣän cän mi thil thar cɛ bi lat. Ɣän ŋa̱c jɛ gua̱a̱ puc kɔn Nuäär ti nɛy kɛ ji̱ ka̱a̱cni kɔ ti ci rɔ̱diɛn jek kä social media. Cɛ jiö nɛy da̱ŋ rɛw ti ti te kä social media. Cikɛ gaat Jikäny. Ram a kɛl a gat Jikäny nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti, I mean. Cä wee nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti kɛ gaat, nɛy da̱ŋ rɛw kɛ gaat Jikäny. I mean, ram kɛl a gaat Jikäny. Ram kɛl ɛ dhol Pow. Nyam kɛl ɛ Nyalɔkä. Nɛy ti la ruac ti la kac ɛ nööŋ kä social media. Cä yiëë wun mi la cual kɛ gɔɔk kui̱ ruac, be careful kɛ jɛ. Cä la̱r ɛ dho̱o̱l ɛmɛ. Mɛ ci ben kä Gambɛl ɛmɛ, mɛ ci rɔɔd ɛ bi ŋo̱o̱r ɛ kuändɛ. Kä bɛr ɛ bi ŋo̱o̱r war bɛ kulɛ wɛɛr iŋɛcɛ. Cä la̱r ɛ wun wial gɔɔk kui̱ ruac, be careful kɛ nyinkɛ. Cä jiök gat kɛl ɛ gat mi la cual kɛ Nyandɔw. Nyandɔw wä mɔ mi la ruac kä social media Nyalɔɔk nɛ mɔ. Ɛ too dangerous kɛ kac, kɛ kac mi pɛny ni liɛl. Cä jiök watch out kɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Cä jiök diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ wun mi la cual kɛ Dɛn Tuaŋ Dhol, Dhol Pow. Dhol Laak. A jɛn pek ka jɛ mɛn lac jɛ ni jɛ, mɛn lac jɛ ni jɛ la ci dhiaŋ. Kɛn ka jɛ tɔrɔ. Cä jiök nɛy tɔ̱tɔ̱. Be careful kɛ kɛ. Kɛn cikɛ leader i̱. Tɛn ni kɛn kɛ platform. Ce̱tkɛ mɛ ta̱a̱ kɛ platform social media. Cɛ jɛn ɛmɔ. Lön wä nɛy tɔ̱tɔ̱ ca yɛ blindfold kɛ ka̱a̱cni. Ti ku kɛn kɛ create bakɔ nɔmɔ lɛl inɛ, bakɔ nɔmɔ lɛl inɛ, bakɔ nɔmɔ lɛl inɛ. I̱ ca kɔ mat kɔn Nuääri. Where we are not. Cä jiök nɛy ti nɛy tɔ̱ be careful kɛ. A jɛn dee kulɛ go̱r a bä advice bä nyɔk kɛ kɛm yɛ. Yɛn nɛy diaal kɛ ka̱r ruac kɛ kä tin dɔ̱ŋ tekɛ the same question. A ca thiec a dhol a duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Yɛn ji̱ raar ɛŋu gaar lɛ yɛn nɛy ɛ kac kac ɔ. Cä cu thiec ni gɔaa i̱ kä ram mëë liŋ yɛn kac kä jɛ aŋa. Mi luni ɣöö kɛ kɛn ji̱ social media ti thilɛ gua̱t tɔ̱diɛn mi liɛŋ jɛ thi̱n. Kɛ kɛn ji̱ social media ciɛ kuäär Lɔɔkä ruac jɔ. Kä ciɛ kuäär Jikäny ruac jɔ. Kä ciɛ kuäär Po̱o̱k ruac jɔ. Kä ciɛ kuäär Bentiɛw. Kiɛ kuäär Nuäär community ni da̱k rɛɛth thɔɔr ruac jɔ. Ɛn ɣöö bakɔ dee yuɔr piny bakɔ nɛmɛ lɛl nɛ bakɔ yɛ go̱r warɛ bakɔ yɛ go̱r nɛmɛ. Ala ɣöö ɛ another military, ŋa̱t, rebel force mi ca organize la kɛn yɛ wi̱c. Nɔmɔ na rebel force mi ca organize. Mi bi yiëë ɣöö kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱m mi go̱r kumɛ. Ciɛ yɛn ɛmɔ mi luni ɣöö ji̱ social media kɛ kɛn tin muɔc kɛ yɛ kɛ riɛk. Mi luni ɣöö mi lɛ yɛn ka ŋääth kɛn yɛn ji̱ social media. Well, start learning them right now. Ca dhol jiök inɔ. Start learning all those things. Te lat nɛy kɛ tɔk kä social media. Guɛcɛ kɔ gɔaa kɔn ji̱ social media tin ci rɔ moc kɛ platform tin kam kɛ yɛ message ni. Ɛn ɣöö ɛ message in diɛn bi liŋɔ kɛn ɛ message in diɛn ci bi liŋɔ. Amäni ɛ ko̱r ɛ däk dhorol ji̱ känyɛ kɛ kɔn lɛ dee jiäk jɛ kɔn ji̱ raar kɛ ɣöö lar nɛy ɛ bi nambä tenä, bi nambä tenä. Bakɔ cop ni kä Makal ŋuk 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 Makal a cɛ ji̱ Pangak ben yɛ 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 gat ma gaa jiök ɛ beni ŋuk ŋuk. Nɔmɔ ba yɛ cu muc ka ma ruɔl mi kui̱ yɛn gua̱a̱dɛ. Ɣän puɔ̱nydɛ ɣän wut ɛmɛ mɛ la cual kɛ ci bɛ rɔɔn ɣän la ja̱ laarɔ. A wä wutni cuarɛ yieth kɛ kumɛ. Kuacɛ lɛ jiök. Cɛ wee liŋ ni yɛ bɛ rɔɔn cɛ jiök mi liŋ yɛn ɛ. Cia dee yieth kɛ dec lakin kɛn yɛn ɛ liŋ. Cɛ ŋi̱i̱c cia wä ya̱r a diw mëë cia jɛ däk cia guic ni ɣöö everything is perfect. Kä kumɛ man tëëkɛ ɣöör ti ŋuan. Kumɛ dee yɛn ɛ joc kä Wulaŋ, cia dee joc kä Nathɛr. Dee yɛn ɛ joc kä Maiwut, cia dee wä joc kä Lɔŋɔcuk. Ama cɛ rɔ wä organize kä Lɔŋɔcuk bɛ ben ɛ lɛ. Bɛ yɛ wä jek kä Maiwut kä bɛ yɛ wä jek kä Nathɛr yɔ. Thilɛ ka̱n Kuɔth ci mëë cɛ ben ɛ la thuɔ̱k. Mëë cɛ ben cɛ te ti ca la̱r yɛ go̱lä yɛn dhɔk jiök ɛ jɛ cɛ wä bɛ rɔɔn ka̱n la̱r nɛ go̱lä cɛ jiök kɛ ca dee la̱r yɛ go̱lä. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri ca rɔ mi kɛ logo mi pɛny ni liɛl mi cɔal kɛ nɛnɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ jɛn ciötdɛ tuɔɔk kɔn ɛ kɛ ciötni kɛ 1983 ɛ ben raar ɛn Sudan People Liberation Army. Tuɔɔk kɔn ɛ ciötdɛ yɛ kumɛ ja̱a̱ni. Cu ko̱r Nyanya Tuur Aptɛr ca wut mi la cɔal kɛ Ga̱a̱c Tuut Yaŋ Kulaŋ da, I mean, Ga̱a̱c Tuut Yaŋ Can ca jɛ näk. Cu Nyanya Tuur cu cɔl i̱ ɛ kumɛ ja̱a̱ni. When in fact ciɛ kumɛ ja̱a̱ni. Ɛ Sudan People Liberation Army combined of all 64 tribes. Cu Nyanya Tuur cu wä isolate. Kä Nyanya Tuur puɔ̱nydɛ kɛ kɛn dholi Lɔɔkä tɔ̱tɔ̱t. Kɛ dholi Jikäny kɛ kɛn dee yi̱th kɛ SPLA. Thilɛ dholi Po̱o̱k thi̱n. Kä thilɛ dholi wec la cɔal kɛ ji̱ Bentiɛw thi̱n ɛ. Ci mat ti bi räth ci cuɔl dɛ̈ɛ̈ŋ wä duɔth rɛy Pangak. Ci nɛy rɛ wä dhɔriɛn. Kɛn ɛ wec cu kɔn cu cɔl i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Ɛ jɛn ciötdɛ cɔl kɔn jɛ kumɛ jäŋä mɛn mɛ cɛ tɛmɛ. Lakin ci kɔn ku la kɛpɛ ɛ kumɛ jäŋä mɛ teti ci kɔn luɔ̱ŋ ɛ juɔcɔ. Ɛ kumɛ jäŋä mɛ teti ci kɔn luɔ̱ŋ ɛ juɔcɔ mi ɛ thɔɔk puc. Kɛ ɣöö cikɛ ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn te rɛy tɔ̱tɔ̱ mɛn kɛn kɔn ɛ kulɛ guic kɔn Nuääri. A ɣöö SPLA, Sudan People Liberation Army, cikɛ Nuääri kärɔɔdiɛn. Ɛ mi ca form ɛ 64 tribe. Kɛ ɣöö bikɛ yiëë kɛ jalap. But duŋ Ga̱a̱c Tut mɛ wä ka̱a̱m rɔɔdɛ kɛ ɣöö pen Ga̱a̱c Tut ɣöö bi na yiëëth kɛ jalap. Muc ɛna kɛ ŋaŋ nɔm a ɣöö nɛ nɛy wun di̱i̱t mi cɔal kɛ Kuɔt Atem mi 78 years old. Gua̱l lɛn wut kɛ mi la cɔal kɛ John Garang de Mabior. Kukɛ jɛ kuäär ji̱, I mean, kukɛ jɛ kuäär ba kuäär. Kä Garang inɔ wut in di̱i̱t a la senior advisor kä kɔn. Ji̱n ci bä raar 5 years ago nikɛ 1975. Kä kɛ nɛ lɛl a bä raar kɛ 83. Therefore, you ti gat jamiɛ bi ji̱n a kuäär. A ku wä kɔr in Kuɔt Atem. A ɣän kuäär defense minister. Bä ko̱r tɛr kɛ jalap. A Ga̱a̱c Tut i̱ ɣɛy wak kä ŋu go̱o̱r mɔ. A jɛn tuk ko̱r cäŋ ɛ da̱ŋ. Cu Gäräŋ cu räth nhiam cu räth kä Addis Ababa. Wëë kɛ Mengistu ko̱o̱r cɛ rɔɔdɛ organize cɛ ruac kɛ Mengistu before kɛnɛ Khartoum ni lieth. Okay? A wä ŋäc jɛ wä bɛ bi yiëk kɛ jalap. Cuɔpdɛ kä Addis Ababa. A muk helicopter diaal kä yath kɛ bäŋ ka piny yala. Cuɛ Ga̱a̱c Tut bin juɔc raar. Mɛ ba Ga̱a̱c wä näk ni kä mi la cual kɛ Sɛja kɛ jɛ 1984 mɛ kɛ pɛny ŋuan. Cu ŋu tuɔɔk. Cua cu lar wä lia̱a̱ Ga̱a̱c mɛ nɛnɛ mɛ bɛ bor thok. Cua muc ni kɛ dit. Lia̱a̱ Ga̱a̱c nɛnɛ mɛ bɛ bor tɛŋ. Lia̱a̱ Ga̱a̱c nɛnɛ mɛ bɛ bor thok. Ɛmɛ nɔŋ nɔmɔ a wä wä di. Ɛ cual kɛ nɔ. Ɛ wä kɛ bor John Garang ɛ kulɛ tekɛ Sudan People Liberation Army. Kɛn kɛn a lat dum ya kɛn yɛ lia̱a̱ Ga̱a̱c nɛnɛ bɛ ja̱a̱ŋ thok la lia̱a̱ Ga̱a̱c nɛnɛ mɛ bɛ bor thok. Kɛn nɛy rɛt ca näk wee dan. Ŋuan ɛ bar kɛ dhal thi̱n. Nɛy rɛy a näk yala bäkɛ duɔ̱p tiɛɛr go̱o̱r kä bikɛ cuth ni kɛ thal lil nyan diɛŋ kä bikɛ cuth ni kɛ bä la cual kɛ dual daap kä bikɛ lɛ wä cuth ni nɛ kɛ ŋuan bar kɛ dhal thi̱n nɛ yɛn cikɛ buɔr rɔ nɛ yɛn. A wä yɛ wul a wä ci wut buɔr kä la kuäär kä Sudan People Liberation Army. Cɛ jɛn ɛmɔ. So a jɛn tuk kuäär kä jɛn tuk dan kɛ ciöt kɛ wä banɛ cɔl yɛ kumɛ jäŋä. Ɛ ciötdan kɛ jɛ yɛ kumɛ jäŋä mɛn mɛ ce̱tkɛ walɛ. Kɛn kɔn Sudan People Liberation kɛn kɔn thup kɛn kɔn juɔc raar ka̱n a juɔc ɛ nyanyɛ tuur. Kä cu kɔn ɣali jɛ ɣali bä cu kɔn a tem bä yɛn ɣali cu yɛn a tem bä wä bia yiëth kɛ Sudan People Liberation Army cu yɛn yiëth kɛ yɛ tuɔɔk yɛn ɣä lat. Ko̱r ɛn pɛny ni lɛl teti cɛ kɔn juɔc cɛ kɔn thuk. Mɛn ni mɛ cɛ nyan mɛn ni mɛ ci South Sudan People cɛ, I mean, ci South Sudan People Liberation Movement cɛ cop ala kumɛ. Ŋot dɛ cɔl kɔn ɛ yɛ kumɛ jaŋa. Kä leadership nan tekɛ kumɛ Sudan People Liberation Army kiɛ kumɛ Jinub Sudan tämɛ. Ŋuan ni nɛy ti la cɔal kɛ Nuääri kä center government leadership kä center government. Ɛ ba yɛn kɛ deputies, ɛmɛ la cɔal national security, ɛmɛ la cɔal kɛ police, wildlife and every damn thing. Ti wut Nuääri thi̱n, ti wut Nuääri thi̱n. Min ku kɔn lɛ go̱r kui̱ kɔn. Ciɛ jɛn ɛmɔ kɛ ɣöö na mi tekɛ der lɛ kɛn mɛ go̱o̱r kɛn lɛ kɛn a kui̱c. Kɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ ɛ te kɔn thi̱n dee kɛ Riɛk Macar. Aŋu Riɛk Macar ala ba̱a̱y. A kɛn ba̱a̱y ni da̱ŋ dhieec ni ben. Riɛk Macar ɛ ba̱a̱y. Gatwec Mac ɛ defense minister. Aŋu go̱o̱r kɔn ɛmɛ go̱lä. Mi ci ku wee ku kɛ kuɛn kɛn jɛ rɔl in diaal den tekä lɔc, deputy chief of staff ni. Cɛ piny thiaŋ. Ko̱ŋ nyuɔ̱ɔ̱ni. Tekɛ thi̱n inɔ. Gat in diaal a kɔk wun mɛ cɔl i̱ thok canyni. Thok cany rɛn tekɛ thi̱n. Aŋu go̱o̱r wun Nuääri jɔ̱ŋ. Mɛn go̱o̱r wun Nuääri jɛ ŋu. Lakin thilɛ mi go̱o̱r wun Nuääri jɛ. Ɛ jɛn mi kulɛ jiääk kɛ nyin kɔn from today on. Ɛ jɛn jiääk kɛ nyin kɔn. Jiääk nyin kɔn ci kɔn bä ka̱m ratdädiɛn go̱lä kɔn Nuääri. Banɛ bɛl rɔk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn mɛn dee rɔɔdɛ lot lät. La kɔn ɛ lät ni mi ci rɔɔdɛ lot. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ kacɛ pɛny ni liɛlɛ. La̱t kɛ yɛ ti cia thuɔɔk. Ɛ kɔn kɔn ji̱ raar ɛ ka̱n nath. Ciɛ jɛn ɛmɔ. But yɛn pa̱nykun yɛn nɛy ti ti̱i̱ ti ciɛ lar ɛ bi yiëth kɛ dec mi tëëkɛ ram ci ruac kɛ yɛ. Especially yɛn ji̱ käny ti kulɛ yiëth kɛ dec ti̱ni mi tëëkɛ ram ci ruac kɛ yɛ la thuɔ̱k a cɛ yɛ jiök bakɔ dee yuɔr piny kɛnɛ mec. Ram ɔ dee yɛn ciötdɛ mention mi yɛ Bilɛ Thurbiɛl. Ɛn kulɛ a dhɔ kuäär ji̱ käny. Kä mi ciɛ Bilɛ Thurbiɛl la trouble maker mi go̱o̱ri ɣöö ba jɔwdɛ ba liɛŋ i̱ cakɔ lar kɔn ji̱ raar bɛ nɛy kɔn kiɛn kulɛ moc kɛ rik. No, we didn't say that. We didn't say that. Mɛn dee ku lar yɛ the fact. Luni ɣöö kacɛ mɛmɛ tekä society duŋ Nuäärä mɛ ɛ jɛn däk cieŋ today. Ɛ jɛn däk cieŋ today. Kɛ ɣöö Nuäär ŋotdɛ ɛ wut mi ɣal. Nuäär ŋotdɛ ɛ raar ɛ cieŋ. Mɛmɛ te nɛy kä United States kɛ kɔn ji̱ rɛy cieŋ. Duŋ cikɛ kɔn ji̱ rɛy cieŋ ci nyin kɔ dee jiäk kä United States of America kä Canada, US and Europe. Ci nyin kɔ dee jiäk. Community ni diaal tëë cakɔ puɔm dee ka perfect right now. Dee ka perfect ni kä Nasir community. Tin mɛn kualɛ cɔl i̱ duŋ Gaa-jiök kä Gaa-jaak community kä kɔkɔn ji̱ käny. Dee nyin gɔl diaal dee kɛ gɔw. Lakin ci nɛy ŋulɛl cakɔ kä däk, cakɔ kä däk. A wä kɛ kɔn ɣali, a wä kɛ kɔn ji̱ rɛy cieŋ. Aŋu wä nɛy ti dee cieŋ luäk däk ɔ. A wä kui̱ nɛy ɛ riɛk yɛ dan ɛ naŋ nɛy kä Western world. Riɛk yɛ naŋ nɛy ɛ naŋ nɛy kä Western world kä nɛy ɛ ŋa̱c. Kä ŋu ca ŋäc ɛmɔ? A wä majority of kɔn nɛy ti wä kä North America. Kɛn jalap ɛn dɛɛr mɛ nɛn. Piɛŋ raan tuɔɔk mi ca ciɛ mar näk a jalap kä kɛn a jalap mɛ nɛn la waŋni. Bɛ liɛl ni man ni fuurɛ kɛn mac jɛ mɛ la näk a ley kɛ mut mɛ la yiaŋ a ɣɔk inɔ. Bɛ nyɛ ni jɛ thar jiath ilɛl a la wä jal kä kɛm gat ŋu i̱ duɔr bɛ ji̱ beny. Cu puɔm ni ti kui̱c ɛ cu wä man piny. Ca juɔc ni jɛ kɛ juc yɛ juɔc kɛ ji̱ Suria. Ɛ ben raan ni thurbil kä garac kɛ yio̱w ti 1 million kä bank. Ji̱ rɛɛk. Lɛ kɛn mi ŋäc kɛn lɛ kɛn a ben a lät kä America bikɛ rɔ lät ikä a bi kɛn a ŋa̱c. Lakin kɔn ŋu nɛy kɛ thuk tiecni. Ɣä yɛn ciëny ŋu ca yio̱w kɛ cam ŋu a yio̱w dee ku nɛy kɛ rɔ lot tɛn ikɔ i̱ tëë bä lät ŋuani cieŋ i̱ tëë bä lät ŋuani. Näk nɛy rɔ kɛ kɛ kä Western world. A jɛn mi lɛ yɛn a liŋ ɣöö ci ciɛ waw dak, ci ciɛ cany dak, ci ciɛ nyɛ ja̱a̱n dak, ci ciɛ rɛŋ dak, ci thiäŋ baar kiɛ thiäŋ kiɛ ta̱a̱r cikɛ dak, ci Gaa-jiök dak a rɔ Gaa-guaŋ and all shit like that. Lɔw Nuɔ̱ɔ̱rɛ rɔ dak dɛr pay rɔ mat in 3 years kiɛ 2 years. Ji̱ puɔ̱ wun nɔ tëë gööli inɔ kä Bentiu. Ɛ rɛy nyal pan ma kuɛ dääk nɛy ni rɔ, dääk nɛy ni rɔ. Ɛŋu? A wee cikɛ kɔn ji̱ rɛɛk. Wun Nuɔ̱ɔ̱rɛ ciɛ rɔ rɛɛk, a raar ɛ cieŋ. Duŋ ciɛ raar a cieŋ ci nyin kɔ dee wä jiäk raar. Duŋ ŋäc nɛy riɛk kɛ joc nɛy ci nyin kɔ dee wä jiäk raar. But a jɛn ɣöö kä raan jalap mɛnɛ nɛy ti ci jalap nɛn kɔ kɔn ci bɛ rɔɔni te ci mac dee duec nɛnɛ. Dhɔr mɛ la cɔal kɛ Kapoeta. A kuɛ ka̱n kä 1989 wä kä 90. Nɛy ti ci mac dee yɔt tɔ ci jalap dua̱c mac kɛ kɛn kɔn ŋa̱c kɛ mɛn ŋäc jalap tɔ. Cu tëë diaal tëë bi bi yiɛn kä lar a wanɛ mɛ. Tëë diaal ɛ bi bi yiɛn kä Wuriaŋ guamɛ. Tëë diaal ɛ bi bi yiɛn kä Thɔɔc guamɛ. Te diaal mi bi jiɛɛn kä yɔm kä nɛmɛ la yual kɛ bar cäŋ kaaŋ. Kɛ ti̱ti̱ lɛ la bi jiɛɛn kä liɛt nyaruac kɛ ti̱ti̱ lɛ la bi jiɛɛn kä cɔɔl liɛɛt. Inɔ rɛy cieŋ dämɛ la yual kɛ tiɛɛl lul rɛy cieŋ man cie man nya biɛm nya thin a thɔŋɔ. Nɔ cie rɔa nɛ kä man mä guur a wä nɔ ka guaŋ a kuɛɛr a nɛ kä dhɔr cie yɔl a wä a mɔmɔ kɛɛli all the way down to lony dee yuëël. Biɛlɛ bä nyɔk a kän ni kä lɔw a wä ni kä pow a wä ni kä bɛ tew. Te diaal te jiɛn jiɛn raan lɔw wen nyɛn rɔ bɛ ji̱th kɛn. Thilɛ jɛ lam mi ji̱ joc. A jɛn mi kulɛ tekɛ deportation kä tha̱a̱ŋ kɔ. Thäŋ mi kɛ wä ro̱l mi ci wä thi̱n. Wi̱i̱ thi̱n ŋäc ji̱ jɛ puc ɛ wä ni a jɛ lam ɛmɛ joc ji̱. Kä mi ci wä thi̱n ŋuɔ̱tkɛ. Ɛ ɣöö ji̱n mi ci ben thi̱n bɛ bi guɔ̱ɔ̱r ŋuɔ̱tkɛ ti kɔn kɛ ɣöö ji̱n a ji̱n ja̱l mi nööŋkɛ ni jɛ kɛ riɛk duaarun. Mi ci ko̱ri wä yiath piny ala wä näk mɛn näk wuni ma bi tap leni ci ti jiäk jäli kɛ mec ɛnɔ. Ɛ kar kä liɛl tok mɛ ŋu jɛ la ben tok bä kar. A liɛl ni man nööŋ a jɛ jɛn ni nɛ i̱ ca joc jɛ lap a lo̱ derɛ ben te la̱a̱c mi gɔaa derɛ kulɛ luɔc wi̱i̱diɛn. A ta̱m jɛ liɛl gua̱n bi wi̱i̱ni ɣöö jälɛ kɛ mec a ŋuath a liɛlɛ. A jɛn a nɛy cua ka̱pkɛ mi ca ji̱ nɛn ci nyieny kɛ ciek kɛ lap. Kä America mi ci ciek a thɔɔl a cia a thɔɔl. A jɛn duerɛ nhiam. Duerɛ ni pɛny ni liɛl thilɛ mi pen ji̱ wä kä prison. Kä thil ji̱ mi pen ji̱ kɛ wä ba ji̱ deport. Ko̱r puɔ̱nydɛ mi ciɛ la lät, ko̱r tenɛ mi ciɛ la lät. Kä US bi ca ji̱ lät duɔ̱ɔ̱r. Kä ji̱n immigrant mi ca nööŋ kɛ riɛk dhɔaarun ëë ci gɔ̱a̱r kä puɔ̱ɔ̱ŋ. Kalas. Ba ji̱ deport, no doubt about that. Ku gɔɔyda wä ci ji̱n a citizen ni wen bi riɛk ɛmɔ kulɛ wä committed. And then ba yiɛn ji̱ ba yɛ wä luɔ̱c raar. But cu mi jälɛ kɛ green card, jälɛ kɛ green card kä United States of America. Kä jälɛ kɛ mac kä nyiec kɛ na ba ji̱ deport. A jɛn kulɛ te dhɔl kɔn ti diaal ti ca kɛ deport ɛŋu a wä kui̱c kɛn ɛ riɛk ɛ naŋ kɛ kä America. Duŋ ŋäc kɛnɛ cikɛ ko̱r dee lɛ wä create, cikɛ kɔaŋ mi pɛny liɛl dee lɛ wä math, cikɛ diaal jäl, cikɛ diaal jäl kɛ mɛc, kä cikɛ diaal gär kɛ thurbil, cikɛ math kɛ kɔaŋ, which is the duer kä United States of America. So a wä kui̱c nɛy rɛk a jɛ no̱o̱ŋ riɛk diaal a ti yɛ. Kɔn mi kui̱c nɛy rɛk a jɛ no̱o̱ŋ riɛk diaal a ti yɛ, jɛn kul tekɛ kac jɛ di̱t ɛmɛ. Mɛ ci social media thiäŋä mɛ kuayɛ lɛ wä jiök ɔ i̱ bakɔ mɛ yuɔr piny i̱ kä bakɔ dee yuɔr piny. Which is not true. Which is not true. Yio̱w ti lɛ nɛy kɛ cikɛ yio̱w ti dee wä kɔŋ ni rɛm nɛl ti wa ŋa̱l lɛ. Rɔm rɔm ŋä ni gaat kɛ kɛ ti ca dap a wuni mi. My message dee kä yɛ yɛn nɛy ti la cual kɛ ji̱ cieŋ wanɛ mɛ kä Africa, please. Watch out kɛ riet kɔ kɛ nɛy ti kɔn te kä social media. Kä watch out kɛ riet kɔ kä nɛy ti kɔn te duel Kuɔth bä kä nɛy bä. Kɛ ɣöö ji̱ luaak Kuɔth ca ti ŋuan bi la̱t bä wanɛ mɛ ti bi na bɛ näk. Ɛ lɛ luaak Kuɔth la riamɛ. A te ji̱kiɛn ni kä jɛn America mɔ. Te ji̱kiɛn kä Australia mɔ. Te ji̱kiɛn kä Canada and Europe. La na ben riam wanɛ mɛ kä Africa wanɛ mɛ. Ciɛ riam mi cɛ ben jek piny kɛ 19, I mean, kɛ 2000 something, kɛ 2016. Riam a pɛny ni liɛl. Kä luaak Kuɔth mi la cɔal kɛ King and King wala ŋuc duɔr gal. Christian top. Kä Gambɛl. Riam min pɛny ni liɛl. Keny yɛ guic, a nɔmɔ lɛ la luaak Kuɔth. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti cakɔ create ni thɔŋɔ bakɔ ben kɛ kɛ bakɔ rɔ ben liak kɛ kɛ ba la ben a liŋ ni ɣöö nɛmɛ no luaak Kuɔth ɛmɛ no̱o̱ŋ a dɔ̱ma. Mi ci ɣän bia elder kä jɛn ɣän ka yɛl nyɔman la kɛ la elder. Mi ci ɣän bia elder, mi ci ɣän bia pastor kanɛ ni ŋi̱eec bä kɛ ŋuɔ̱t ti jɛn i̱ ba i̱ kɛ ɣöö no̱o̱ŋ a dɔ̱ma. Dɔ̱ma ni kä US kä Australia kä Canada and Europe cɛ gat a liɛl tok ɛmɛ cɛ jɛ luäk i̱ ma ji̱n ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k. La lakɛ ni pastor cɛ luäk. No, kɛ ɣöö yɛ business. Ba yio̱w nööŋ, ba muc nööŋ, ba everything. Jɛ däman, bɛ jiɔŋ däman, bɛ ji̱n a yalɛ. Mi ciɛ jɔn a jɛ ŋi̱eec kɛ ba lɛl i̱ mɔ lak la pastor luaak Kuɔth bia käk. Kuɛl guic. Ba ram mi lan ruac Kuɔth a la thuɔk ba päl. Kä kɔn a dee kɔn Yecu thiec i̱ gua̱n di̱t ɛŋu la riak kɛnɛ yɔ. Ku kɔn lɛ thiec ŋu Yecu. Kä ŋäc kɔn riɛk kɔn. Kɛ kɔn no̱o̱ŋ ɔ tɔ̱ riɛk ɛ ji̱ liɛl pɛny kɛ kɔn no̱o̱ŋ ɔ rɔ. A wä bi ciɛ na tekɛ riɛk no̱o̱ŋ ɔ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Dee Yecu wul thiec la duŋ. Kä ci Yecu ŋa̱cni yɛn nɛy ti ɣee liɛl to̱ŋni. Nɛy yual nuɔ̱ɔ̱ri ɣee liɛl to̱ŋni. Mi lo̱n ɣöö ɛ liɛl yɛn duɔth ni kärɔɔdiɛn. Ci yi̱th ɛ kɔn ba̱ny piny kä Gambɛlɛ. Ci ji̱th ɛ kɔn ba̱ny piny kä Larɛ. Ci ji̱th ɛ kɔn ba̱ny piny kä Kuthöny. Ci ji̱th ɛ kɔn ba̱ny piny kä rɔm la yual kɛ dhɔr cieŋ wi̱i̱ wanan. All the way to Yɔm. All the way to Cɔliɛk. All the way to Lony Dee Yuil. Kɔn ji̱ kän ci ji̱th ɛ na ba̱ny piny. A ti ku kɛ ti kä Gambɛlɛ. Yecu cɛ lar wä jɛ jɛ bia a thɔt thilɛ mi bi. A thɔt Yecu cɛ lar wä jiɛk la thilɛ mi wä cɛ cɛ diɛl ikä thi̱n dee gim. Cɛ lo̱c ni thɔr ciɛ manɛ ni kä Juudh. Kɛ yɛ ŋa̱c ti ni liɛl to̱ŋni cikɛ lat nhɔk. La but kɛ luaak Kuɔth ciee jɛn gua̱a̱ luaak Kuɔth ba kuän wä jek thi̱n. Kɛn yɛ guic. Therefore ci Kuoth kɔn ba̱ny piny. Ɛŋu kɛ lät kɔn ti jek ti canɛ create. Kä mostly kukɛ create nɛy kɔn nɛn te raar. Kɛ kɔn kukɛ create ɣöö bi cieŋ bɛ ben jiääk. Thapɛ ben kɛ kac liak kä mi ka̱n na ŋi̱eec kɛ jɛ. Mi lot ɣöö kɛ yɛn ɣali yɛn a mi la kac mi ka̱n tuɔɔk mi la ja no̱o̱ŋi. Ɣän mɛ tɔ̱ kä United States nɛmɛ bɛ la̱t inɛnɛ thilɛ mi bi yɛ dhal kä puɔ̱nydɛ ti dhɛ cä thɔŋ mi thilɛ mi luɔ̱ŋ ɛ lätni. Bɛ bi kac yɛn wanɛ dɔ̱ŋ bɛ yɛ yio̱w ba yio̱w ti ki̱th dollar kiɛ bia yio̱w lɔ pek kɛ yio̱w ti 180,000 birr ba li ay rial lɛn ci liɛl pɛny. Garɛ ciɛ rial la mia ca ay luak Kuɔth ca no̱o̱ŋ ɛ buɔth bol kɔn dɔ̱ŋ an luak Kuɔth ay. Ma bɛ tiak bɛ tiak bɛ kɛn ɛn yiec gat kua̱a̱cni biakä. Bɛ kɛ wä nööŋ ba kɛ thol kɛn thol jiök diaal kɔn in go̱r kɛ miɛth ti kɔn ti thil lät ti nɔ in nyuri kɛn wuɔth ni cayni ba kɛ wä thol ba kɛ muth kɛ kärɔmɛ. Gua̱a̱ra miath diaal i̱ fac a ciɛ thil la gua̱a̱r wun miath nhial. Thil ni yɛn kä mi cɛ ri kɛ nyar pat ma kuɛɛ. Kɛ ni mi ŋa tɔŋ liɛm nyar bulbul nya cuat nyar lul tuac dee jiök ti kɛ kɛn gup la di kɛ thoŋ na. Kɛ thon ɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ bi kac jɛ naan ɛn ci liɛl pɛny kä social media wanɛ mɔ. Cä yɛ la̱t nɛy da̱ŋ diɔ̱k bia kɔ guic ɛ gua̱a̱k kɔn nɛy ti ruac ti lat kɛ nyin ji̱ nuɔɔk ti lat kɛ nyin nuɔɔri. Kɛ ɣöö nɛy ti ruac kä social media ti la nuɔɔri nɛmɛ ɣän ci bɛ rɔɔn bol mɛt kä Naath International Radio America. Nɛmɛ ɛ wut mi la cual kɛ gɔɔk kui̱ ruac mi a kä Australia. Nɛmɛ mi pay rɔɔdɛ ka̱a̱th mi la cual kɛ Nyandɔw. Tëë kä Nairobi wanɛ mɛ kiɛ tëë ni kä I have no idea. Ba lar kɛ jɛ ja jɔɔ Nairobi a wanɛ mɛ kä thäpɛ mi a wanɛ mɛ. Ɛn jɛn kɛ wun mi la cual kɛ Dɛn Tuaŋ mi a pay rɔ ka̱a̱thni. Okay. Cäŋ ɛ dan mëë ci dhɔriɛn kä po̱w mëë ci riɛk tuɔɔk thi̱n thilɛ mɛ latdɛ. Mëë ci dhɔriɛn kuac lual thɔn a gat kuac lual thɔn thɔl a rɔɔdun. Cuarɛ gɔ̱r kä Kenya, cuarɛ gɔ̱r kä Uganda, kä cuarɛ gɔ̱r kä Ethiopia. Wiaa ko̱o̱r. Kä jälɛ naŋ a gat ɛ duel gɔrä kuɛl kɛ yɛ kɛ di̱n. So nɛy da̱ŋ diɔ̱k ti ti kɛ kɛ nɛy ti lac kɛ kac dɛl kɛ ruɔk ti dak kɛ ciɛ dan. Be careful. Okay. Tha̱a̱c kɛ precaution kɛ kɛ. Lat kɛn mi ka̱n tuɔɔk. Ɛmɛn go̱o̱r kɛn nɛ ce̱tkɛ mɛl tha̱a̱ŋkun a lar i̱ ji̱ social media go̱o̱r kɛn i̱ follower. Well, bia jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ram go̱o̱r i̱ follower bia ŋa̱c ni kɛ riɛl. Kɛ ɣöö ji̱n bi thuɔ̱k bi yi̱k la̱th gua̱a̱dɛ. Social media mɛ ɛ wuɔɔr mɛ pɛny ni liɛl. Mi lat yɛ kɛ gua̱a̱dɛ a puc jɛ lat yɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Bi yi̱k tekɛ follower ti ŋuan kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ liɛŋ thokɛ. Lakin mi lat yɛ kɛ duŋ ka jɛ a rɛp rɛp ɛnɛ mɛ ca ten ɛnɛ a diɛ nɛ mɛ cu lɛl nɛnɛ. Pay attention kɛ ti la nɛy kɛ. Dhɔran mɛ däk ɛmɛ däk ɛ kɔkɔ kɔn ji̱ raar. Ci ɛ däk yɛn yɛn ɣa̱l ɛ te däk wec wanɛ mɛ tini. Cikɛ yɛn. Nɛmɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun ɛ gɔaa kɛ ɣöö yɛn a mi ti yɛn kɛ nɛy ti te kä Western world. Western world ɛ jɛn the super power. Especially United States of America ɛ jɛn the super power. Ni Russia kualɛ cɔl super power ɛ bä ca jɛ ka̱a̱n ɛ tämɛ. Dhɔrɔndan ɛ kua ka̱a̱n ɛn ku yio̱o̱k kɛ yio̱o̱k nɛn ɛ diaal ɛ cam. Ɛ United States of America ɛ jɛn number one wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. In jäl dollar ɛ wi̱i̱ yio̱o̱ni diaal inɛ. Ɛ super power. Mi cia kɔ liɛŋ thi̱n ɛ ci raan liɛŋ thi̱n la ciɛ ci raan wä nhiam Kuɔth kä yɛ yɛn diaal ti̱ti̱. Ɛ ɛn jiök ni yic ben nɛmɛ lɛl nɛnɛ kä cä ben lat bi wec dɔ̱ŋ ɛ thuɔ̱k. Those are the criteria ti cakɛ lat. Lun wä kacɛ cakɛ lac ɛ bia kɔ päl kä bia nɛy ti kɔn tin lac kɛ kacɛ mɛ dälɛ kä guɛcɛ gua̱a̱. Dälɛ kä guɛcɛ gua̱a̱ nɛy ti kä social media mɛ. Nɛmɛ jɛn i̱ go̱o̱r bä lat yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n gua̱a̱k ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ dhɔran däk kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kärɔɔdiɛn. Ti lɛ yɛ ruacni ciɛn ben ɛ liŋ yɛn nɛy ti tekä United, I mean yɛn nɛy ti tekä Africa wanɛ mɛ tini. But ta̱yɛ kɛ precaution. Guɛcɛ nɛy ɛ gua̱a̱k kɔn ji̱ social media. There are the people out there. Like kɛn ni kac dhɛl tɔrɔk ti kɛ kɛn go̱o̱r bä lat yɛ kɛ thoŋ nath. Especially gat la cual kɛ Nyandɔw. Especially wun Dɛn Tuaŋ. Ai, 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 ai. Kam lɔkɛ la cɛ dɛ mi tɛɛdi. Ɛŋu mi jɛ lɛl nyamä, nyamä, nyam. Ti dhɛ cuɛt kac dhɛl tɔrɔk, ti dhɛ cuɛt kac ɛ pɛny ni lɛl. Kɛ wun mi cual kɛ Dɛn Tuaŋ. Gat mi la cual kɛ Nyandɔw. Kɛ wun mi di̱i̱t mi wi̱i̱ laŋ mɛ thi̱n mia̱ kɛ jɛn Australia mɛ la cual kɛ jɛ gɔk kui̱ ruac. Cɛ thiak bä kɛ ɣöö ba cɔl ɛ gɔk duaar gua̱a̱c a deni. Kɛ ɣöö people are sick tired of his lies on social media. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱p ilan kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Dämandan Governor Jacob Dollar bɛ latdɛ bɛ jɛ tok i as soon as possible. Is hit the road right now kɛ ɣöö läthɛ everything gua̱a̱th kɛl. The great governor, dhol mi la cual kɛ governor kä Upper Nile State, the new governor elect. Kɛ elect Jacob Dollar Ruth. Ci time ben a tämɛ pɛny kɛ ɣöö Bɛ road bɛ jɛ hit hard to downtown Malakal and then to all counties. Gua̱a̱ yɛ ci Lieutenant General, the former great governor kä state of Upper Nile, James Kuaŋ Cuɔl Raley, gua̱a̱ yɛ cɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn bi dollar a wä nyɔk kɛ take over from it. And then toward that location. Ɛn da̱a̱n ɛ bɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n mi kɛn ɛ reach in that location. Mi luni wä kɔn diaal kɛɛl kɔn gaat Upper Nile especially ni la cual kɛ Gaa-jiök dho̱o̱l ɛlɔ mi la cual kɛ dollar ɔ. Ka̱m ni jɛ credit ɛnan ɛn go̱o̱r kɔn ɛ dee kɔn ɛ ka̱m jɛ. Kɛ wä yɛn gaat rɔm kɛ mac kä burɛ biɛy tɔ kɛ yɛ ri̱c ni kɛ. Kɛ yɛn family dɛ ŋäcɛ yɛ gɔaa one individual cia kɔn tekɛ jɛ kɛɛl. Ɛ ŋot kɛn yɛn mac ɛmɛ käp. Mi laarɛ jɛ puc ɛ ɣöö there is the possibility kä ɣöö wɛy ɛnan ɛ dee yɛn mɛckun nööŋ rɛc kɛ jɛ. Kä ba yɛ ben a cuäär kɛ ɣöö ba ji̱ ka̱m a go̱o̱r mɔ rɛy maacdu. Well, let's try it. He mean it. Kä ɣöö bi ko̱r yi̱k thil ro̱l Gaa-jiök. Kä kuany Lual Thuan kɛnɛ Wulaŋ kä kɛn wi̱i̱ 2 din bä kɔn hit hard kä 13 county in the state of Upper Nile. Mi luni wä bɛ tuɔk from the golden county of Wulaŋ all the way to Nasir. Mi luni wä bi governor, the governor, the young governor, Jacob Dollar. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn bɛ ja̱l a tuɔk thi̱n bɛ tuɔk as soon as possible. There is no time to waste according to the Dollar. Ci Dollar a lar a ɣöö thilɛ mac mi göörä mi ba la yɔt rɛy ɣa̱li Gaa-jiök. Mi luni ɣöö ca bi tuɔɔk. Cäŋ ni mɛn te kɔn kɛ ri kɔn ti muɔ̱ny muɔ̱ny kam ni kɔn la ti riɛk ɛmɛ kɛ kumɛ. Ɛ jɛ riɛk ɛn da̱a̱n ɛn bä kɔn deal thi̱n according to the governor Dollar. Therefore yɛn yaŋ mɛn tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ rɔm kɛ mac tɔ̱ni dɔ̱ŋ leth lɔcdun kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. No. A Dollar i̱ cän ɛ go̱r i̱ ba yɛ ma̱k kä burɛ biey. Kiɛ bia na hand-on bia kä attack in dec ni kɛ gua̱th kɔn tin jäl kɛ thi̱n, no. South Sudan People Defense Force bɛ yik travel around because it's the land of Junubin. Bɛ yik travel around bɛ wä any location, any border because kɛ protecting of our citizen. Any order mi ci ben kä president, they will do it accordingly. Therefore thilɛ location mi dee lar ɣöö ci jiec South Sudan ni cɛ bi wä thi̱n according to the governor. Mɛn go̱o̱r governor ɛ kä yɛ Jacob Dollar Ruc, mɛn go̱o̱r ɛ kä yɛ yɛn gaat diaal ɛ tɔ̱ te ci rɔ bar kä buc ɛ biey te ji̱ yiëth kɛ kumɛ ji̱ nuɔk. Mɛn go̱o̱r ɛ kä yɛ ɛn Dollar. Go̱o̱r ɛ ni ɣöö join the South Sudan People Defense Force. Join police, join wildlife, kiɛ join sijun. Kiɛ ni mɛ nhɔk mɛ join it. Kä mi ciɛ jɛn, well, here is the possibility. Ŋun macdu bakɔ ji̱ award kɛ mɛn ji̱k jɛ mëë danɛ mac ɛmɔ. Kɛ ɣɔɔdi, kɛ ɣɔɔdi. Lön wä bi report ɛmɛ bɛ wä kä rɛy yiëth Junub Sudan. Salva Kiir Mayardit. Lön wä bɛ thil kɛ wä dɔ̱ŋ ca mɛckun bä käp kɛ ko̱r. Kɛ ɣöö mi wa̱a̱ wä naŋ ɛnɔnɔ bi riɛk bɛ ŋot tëë thi̱n. Well, this is the way forward. Kɛ ɣöö bi ɣɔw takä mal. Mi bi Governor Jacob Dollar mi bɛ la̱th lät ce̱tkɛ wä yɛn cä nɛn kɛ jɛ ɣöö cɛ la̱t ɛ ku thoŋ tok, he's ready for it. Ci president jɛ kuany baaŋ. Kuanyɛ jɛ kɛ reason. Therefore banɛ mɛn jäl kɛ Dollar banɛ jɛ yi guɔ̱ɔ̱r kä guic kɔn ɛ carefully and make sure. Yeah, he's right. He's telling the truth. Mi luni wä tɔ diaal a tɔ banɛ kɛ wä jek rɛy lat. When the Dollar hit the road, ciɛ mɛ ciɛ road ku thok hit. Ɛ kuɛ kan kä juɔk a bee. Bɛ yik te kä state of Malakal mi wee wäth wä kan. Ciɛ mɛ bɛ wäth duŋ SPLM. Bɛ wä kan ruun kɛ Monday kiɛ Tuesday. After that, bɛ coordinate ciɛ office dɛ kä Juba. Mɛn bi kulɛ coordinate kɛ office of the federal government to Malakal. And then bɛ put together. After that, where by the Friday kiɛ by the Thursday, bɛ yik te kä state capital of Malakal. A ɣän kɔn Gaa-jiök ni te kä Gatdiɛn ni governor Jacob Dollar ɛn ca kuany. Canɛ Jacob luäk, kä canɛ Jacob luäk kɛ every damn thing. Mi ci Jacob jɛ lar kɛ ɣöö bi ɣɔw tekɛ mal. Ciɛndan kɔn ɛ ri la cual kɛ Gaa-jiök. Kɛ ɣöö kɛ kɛn Gaa-jiök kärɔɔdiɛn tin yiëth kɛ dec kɛ gua̱a̱ŋ ki̱i̱r, ɛ jɛn jiök ki̱i̱r kɛ gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. Kɛ kɛn yiëth kɛ dec tɔ. Kä dho̱l ɛ tɔt ɛmɛ mɛ ca kuany ɛ gat kɛl kä gaat gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. Therefore, yɛn gaat gua̱a̱ŋ diaal cä jɛ jiök ni cɛ ŋɛɛ ca Dollar mëë ca jɛ kuany. Cä jɛ jiök ɛn liɛ gak gua̱a̱ŋ. Tëë mi lo̱k kä kumɛ Jinub Sudan. Wurɛ cuŋ ni kɔɔr Dollar. Kɛ ɣöö Dollar mi thilɛ ciɛ mani. Lɛ nɛy ti diaal ti kɔn tin kua support lɛ ka ruaak gua̱a̱th jɔk. But yɛn pa̱nykun canɛ mɛmɛ ca ŋunɛ. Thok duëël Gaa-gua̱a̱ŋ, thok duëël gua̱a̱ŋ ki̱i̱r. Ɛ lar dhɔl ɛ dan ɛ rɔ kɔn ci nɛ ŋäth bi nɛ tekɛ governor. Kɛ ɣöö kɛn ɛ governor mi jiäk kɛn ɛ commissioner since Nimeri kiɛ since the independent of Sudan. Today mi ci nɛ jek through the wut mi la cɔal kɛ Reyith el Jinub Sudan, Salva Kiir Mayardit. Yes, why not? Yukɛn ɛ bä mac dee kueŋ piny. Ɛ jɛn the same thing bia lat ɔ. Kueŋ ni mac dee piny kä ɣöö ba ji̱ bä ka̱m yio̱w kɛ. Kä rɔ mac du kä ɣöö bi South Sudan People Defense Force bi join kɛ jɛ. Kiɛ bi police bi join kɛ jɛ. Kiɛ bi sijun join kɛ jɛ. Kiɛ bi wildlife bi join kɛ jɛ. Kɛ kɛn the possibility way ɛn bi mac ɛmɔ ŋun kɛ jɛ. But mi we will fail by not doing that is another subject, is another criteria case. But ba ji̱ ka̱m option ni diaal ŋun mac du. Ja̱ŋ kɔk yɛ kɛ ɣɔɔdi bi cu ta̱a̱m ni ɣɔk kɛ yio̱w tɔm ka demand ɔ kɛ yaŋ kɛl ɛ ji̱n. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ jɛ pɛr wec i̱ gat mi la cual kɛ Elizabeth Nyacuarɛw Dɛŋ kɛnɛ wun mi la cual kɛ Dak Rundia. Bɛ engagement party kɛnɛ ruac nyiet kɛ ŋuɛ̈tni ca jɛ lath kä on 15 kä pay 11, 2025. Dhɔr mi la cual kɛ Mankato, Minnesota. According to the family, Dak Rundial and Elizabeth Nyacuarɛw Dɛŋ. Ɛ kɛn our engagement party. Nyɛr Ciɛŋ Wiɛw, Nyɛr Larɛ, Nyɛr Kuur Thuny, prepare. Kɛ ɣöö cärɛ kɛ nyar Fatma kuɛ kɛ ni mi ŋa̱th kɛ tɔ̱ŋ yɛm. Kɔn ciɛ nyɛ ja̱a̱n bakɔ ben kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k. Bi nɛmɛ cuthni nɛnɛ kɛ Pɛr Buɔl. Bi dɔ̱diɛn ɛmɛ wä cuthni nɛnɛ kɛ Saint Peter. Bi nɛmɛ ben cuthni nɛnɛ kɛ mɛ la cɔal kɛ Worthington. Kɛ mɛ bi cuthni nɛnɛ mɛ kɛ mɛ la kɛ Hudson, Minnesota. Gua̱a̱th ti ci bɛ rɔm thil Yecu Kritho ya ben. A cuɔ̱ŋ nhiam a lo̱ bɛ cärɛ kɛ nyar Fatma kuɛ. Kɛ ni mi ŋa̱th tɔ̱ŋ liɛm thil kɛ kiɛn guɔ̱p lat kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ. Ɛmɛn ni nɔnɔ dhol mi la cɔal kɛ Dak Rundial Ciɔ, Dak Rundial kɛnɛ man dhɔaarɛ ni Elizabeth Nyacuarɛw Dɛŋ. Ci math jɛ mɛ ben kä kɛ kä wä ba yɛ lar lar, ba yɛ lɛ lar, ba yɛ lar lar yɛn Nyɛr Ciɛŋ Wiɛw diaal. A wä ruac nyiet kɛnɛ engagement party. Ca kä lath gua̱a̱th kɛl kɛn diaal according to the Elizabeth Nyacuarɛw Dɛŋ. Kɛ cäŋ kä 15 kä pay 11, 2025 dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Luni wi̱i̱ yɛn gaat ciɛ nyɛ ja̱a̱n bä banɛ rɔ̱dan cu rialikä. Ɛ jɛn cia nɛnɛ Dak Rundial kɛnɛ Elizabeth Nyacuarɛw Dɛŋ ca engagement party kɛnɛ ruac nyiet ca jɛ lath gua̱a̱th kɛl ɛ kɛn. Luni wi̱i̱ jɛn cäŋ kä 15 kä pay 11, 2025, excuse me, dhɔr mi la cɔal kɛ Mankato, Minnesota. Mi luni ɣöö thuk cäŋ di da̱ŋ rɛw dɔ̱ti, Nyɛr Thieendi kɛnɛ wuni ciɛ nyɛ ja̱a̱ni prepare. Ti kɛ kɛl go̱o̱p lat kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ cuarɛ jɛ pɛr wec wä thok gat mi la cɔal kɛ Elizabeth Nyancäl Gɔ̱a̱när Babuɔth kɛnɛ wun mi la cɔal kɛ Riaŋ Ruey Dop. Mi luni ɣöö kɛ cäŋ kä 31 kɛ jɛn pay ɛmɛ. Ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n nɛ bi ɣɔw tekɛ ruac nyiɛɛt. Bi ɣɔw tekɛ ruac nyiɛɛt Ciɛŋ Waw kɛnɛ nyiɛɛt, yɛn ɛ Nyɛr Ciɛŋ Wiɛw again. Yɛn ɛ Nyɛr Kuur Thuny again. Ci duɔ̱ɔ̱r ɛ nyɔk kɛ nyɔk bɔ̱ inɔ bä. A lo̱ duŋ gat kä mi la cɔal kɛ Elizabeth Nyancäl Gɔ̱a̱när Babuɔth kɛnɛ dhol mi la cɔal kɛ Riaŋ Ruey Dop, the Professor Riaŋ Ruey Dop kä Ciɛŋ Waw. Ci gua̱a̱th ben a tɔ̱ a pa̱ny kɛ wä bi wuni bikɛ ruac kɛ Nyɛr kɛ ɣɔn 31 kä pay 10 ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n ɛ 2025 kä mɔ jɛn i̱ wëë kä ɣɔn 1 kä pay la cɔal kɛ pay ɛn 11 yɛn bä the Saturday inɛ nɔmɔ. Bi na wä luaak kä dit Ciɛŋ Wiɛw, dit Thieendi kä bikɛ wä nyuur kɛ ŋuɛ̈tni ciɛ nyɛ ja̱a̱ni to put the hawk Elizabeth Nyancäl Gɔ̱a̱när Babuɔth. Kɛ wanɛ mɛn bi ŋu jɔ teti mi cɛ cu gɔ̱a̱n ni kä kɛɛl ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Well, banɛ cu ŋa̱r kɛ jɛn guäär ɛmɔ the Saturday, the 1st of November kiɛ pay ɛn 11 yɛn. According to the family, mi luni ɣöö yɛn Ciɛŋ Waw prepare kɛ kui̱ Riaŋ. Kä yɛn Ciɛŋ Taar, yɛn Ciɛŋ Wiɛw, yɛn Ciɛŋ Kuur.